La luce! Antonio, te lo dici la luce! La luce, la luce, la luce, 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 la luce! La luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce, la luce! La luce, la luce! La luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce, la luce, la luce! La luce, la luce! La luce, la luce, la luce! La luce, la luce, la luce, la luce, la luce, la luce! e domenica e domenica e domenica e domenica